I mean, the origin of Vikings, I'm not sure where it is, like in the old times from Norway, or like there's some debates about that. But yeah, I grew up thinking I was a Viking, so I would say that. Yeah, personally, I don't feel like I am a part of Viking heritage, but I feel like a lot of Icelanders do. Við erum mjög úrræðagóð, við erum dugleg, við látum ekkert fyrir brjósti brenna, við gefumst aldrei upp. Við erum ósvöldlega lítið að innbyttu glæði þessu safni, það er allir hinni með eyrunum mjög hægt. Arfleifð okkar að koma tilbaka meira og meira. Síðustu 10-15 árin höfum við verið að koma með hugmyndur alls konar sýningar og annað sem að sýnir í raun og veru gömlu sögun okkar. Og eins og sögusafnið, það hugmynd sem ég kom með frá síðan 15 árum síðan. Yes, I have heard that it was a very Viking-orientated place. I've read a little bit about it before I came here, and now having seen it, it certainly looks that way. It's a Viking heritage, yes, certainly.